petite Alice, approche donc. Si ton âme assoiffée désire enfin être délivrée de ses craintes, ouvre cette porte, invite-moi chez toi, et je viendrai comme celui qui t'attendait depuis toujours. Qu'est-ce que c'est que cette voix qui me connaît si bien? N'est-ce pas moi qui me parle? Mais mon cœur, mon pauvre cœur, s'agite comme un oiseau qui frappe contre une cage. Pourquoi cette voix semblait presque humaine? Un rêve. Oui, je rêve, c'est sûr. Oh mon Dieu, quelle folie! Et pourtant, cette curiosité insensée, ce vertige, cette tentation m'entraîne. Pourquoi donc ai-je envie d'ouvrir? Ce n'est pas réel, non, non, tu n'existes pas. Non, réel. Mais ma petite Alice, tout ce que tu vois, tout ce que tu penses, tout cela n'est que dans ton esprit. Crois-tu qu'une brûlure au feu soit moins réelle parce qu'elle me vit que dans ta chair? Quand la flamme lèche ta peau, tu ne doutes pas de son existence. Mais ta peur, ce frisson qui t'écrase la poitrine à l'idée de me voir, tu l'appelles illusion? Eh bien non. Ta peur est réelle, comme le feu. Alors, tu es réel? Dis-moi que tu n'es qu'un songe. Pour toi, oui, je suis réel. Réel au point de t'imposer la décision, fuir ou brûler. Réel au point de t'apprendre que fuir, c'est mourir lentement. Oh Seigneur, alors je suis folle, complètement folle. Folle, peut-être. Mais écoute cette énigme et vois si tu te reconnais. Un homme escalade une montagne. Il rit aux éclats tout au long de la montée. Mais parvenu au sommet, soudain, il pleure. Il s'effondre dans une tristesse amère. Oui, je comprends. C'est qu'en montant, il riait déjà de la descente. Et arrivé en haut, il a vu qu'il n'y avait plus que la descente. Oh, quel vertige! Voilà, la sagesse et la folie marchent ensemble, main dans la main, comme deux frères. Mais toi, que représentes-tu pour moi? Je suis ta peur, Alice. Ta peur des souffrances passées, ta peur de celles qui viendront, implacables, inévitables. Je suis l'ombre que tu caches au soleil, car la lumière révèle trop. La lumière est insoutenable, et tu préfères te réfugier dans l'ombre. Oh, comme tu m'as déjà tant chéri, sans même le savoir. Veux-tu me faire du mal? Non, non Alice, je ne veux rien. C'est toi qui décides, toi seul, car je ne suis que le miroir de ton âme. Je ne suis que le révélateur. Mais la lumière qui doit éclairer les plaies, c'est toi. Et sache-le, tu ne seras pas délivré de la douleur. Non, jamais. Tu devras la revivre, chaque détail, chaque instant, jusqu'à la nausée. Comprends-tu? Il n'y a pas de conscience sans souffrance, pas de guérison sans blessure. Vous êtes tous des guérisseurs blessés. Mais je ne veux pas. Je tremble. Je ne peux pas. Je suis faible, faible. Alors tu te condamnes. Tu caches, tu refoules, tu portes ces fardeaux trop lourds pour ton dos frêle. Mais jusqu'à quand? Combien de temps tiendras-tu avant que la charge ne t'écrase? Mais quel choix ai-je? Quel choix? Le choix. La question n'est pas le choix, mais le pouvoir.
Qui tient l'emprise sur qui? C'est moi. Oui, moi. Puisque tu es en moi, dans mon esprit. Je suis la maîtresse. Je suis. Alors plonge. Plonge dans ton néant. Ose regarder en face chaque souffrance, chaque effroyable plaie. Affronte-moi, tremble, saigne de ton cœur, jusqu'à ne voir dans la délivrance que la mort elle-même. Oui, je veux cette folie en moi. Rire jusqu'à ce que mon corps se perde dans ses larmes, jusqu'à ce que chaque sanglot explose en sourire. Je vous embrasse. Oui, je vous embrasse avec la joie troublante de ma tristesse. Une joie lumineuse qui déchire le voile et dissipe peu à peu toutes mes souffrances mises à nu devant mes yeux. Quand l'inconnu devient connu, aux révélations, la peur se brise en morceaux. Elle s'envole, anéantie, comme un oiseau carbonisé qui prend soudainement feu et prend la fuite. Et moi, je me tiens là, tremblement et fureur mêlés, et je pleure. Des pleurs titanesques, des torrents qui rugissent, des sanglots qui frappent la terre. Un dernier adieu, viscéral, incandescent, absolu. Je l'offre au silence, je le crie au néant, puis je m'effondre, libéré et brisé sous la lumière qui reste. Oui, ma grande Alice, il n'y a pas de prise de conscience sans la douleur.